Á sjóndeildarhringnum eru verkefni sem ger okkur mögulegt að tryggja stöðu sveitafélagsins með þeim hætti að við verðum í farabroddi þegar kemur að lífsgæðum íbúa. Kosningarnar snúast í framtíðina og hvernig við ætlum að nýta þau tækifæri sem bjóðast. Sjálfstæðisflokkurinn hefur sýnt það í verki á liðnu kjörtímabili að undir okkar forystu er Fjarðabyggð ákjósanlegasti valkostur fyrir fjárfestingar og uppbyggingu á landsbyðinni. Við höfum sýnt ábyrga fjármálastjórn, tekið erfiðar ákvarðanir til þess að lækka skuldir en leið aukið tekjur sveitarfélagsins. Við ætlum að halda áfram á sömu braut og byggja upp fjölskylduvænt samfélag með blómlegu mannlífi. Á traustum grunni ætlum við að auka þjónustu sveitarfélagsins, lækka gjöld á íbúa og nýta þau tækifæri sem við blasa til að gera Fjarðabyggð að öflugasta sveitarfélagi landsins. Ég vil fjölbreytt störf og aukin tækifæri í Fjarðabyggð, þess vegna kýs ég Sjálfstæðisflokkinn. Ég kýs Sjálfstæðisflokkinn af því ég treysti Jens Garðari og hans fólki best til þess að gera góða hluti fyrir okkur íbúa Fjarðabyggðar. Ég kýs Sjálfstæðisflokkinn af því að hann ætlar að halda áfram að greiða niður skuldir Fjarðabyggðar. Ég kýs Sjálfstæðisflokkinn af því að ég treysti honum best til áframhaldandi góðra verka. Ég kýs Sjálfstæðisflokkinn vegna þess að þeir ætla að lækka leikskólagjöld 25%. Ég treysti Sjálfstæðisflokknum best til að fjölga íbúum Fjarðabyggðar. Ég vil fjölbreytt atvinnutækifæri í Fjarðabyggð. Þess vegna kýs ég Sjálfstæðisflokkinn. Ég treysti Sjálfstæðisflokknum best til þess að vinna fyrir fólkið í Fjarðabyggð. Ég vil áframhaldandi uppbyggingu í Fjarðabyggð. Þess vegna styð ég Sjálfstæðisflokkinn. Ég vil fjölskylduvænt samfélag í Fjarðabyggð. Því styð ég Sjálfstæðisflokkinn. Kæri íbúi, við þökkum fyrir það traust sem okkur var sýnt í síðustu kosningum. Það hefur verið gefandi og skemmtilegt að starfa fyrir samfélagið okkar. Og nú óskum við eftir stuðningi þínum til áframhaldandi góðra verka.